Sir, sinuratan din sa PAIT Philippine National Police may panggap dati pa nagsarat at dalan nga turong Sintinyas. Yes po, sinuratan tayo ti Hepe Tilawag ni Apo Hepe Rabang Apo at mapobserbar tayong isudamit latan ti mang alala ti authority nga mang isara DJ Kalsada na po kit hanga dumalan kini mayor hanga dumalan iti council tapno mapaksasaritaan kumamit no anat na pintas nga aramiden at akas lang idi sinaraan da DJ Kalsada idi kalman na po ang mapanak nga gitulog ti ubing ko kit kakaasing hanga kutkutin nga nagdagnapay di gidi ubingen at maladaw dati pinagbasa da so inside ko ken ni Apo Rabang DJ at that local government code apo nga awan karibingan da nga agisar-sarat ti kalsada mabalid da pa nga maalat ti administrative case DJ Nubrada po ti nagalap ko nga ti istorya po ti kunada nag-request ti DepEd Ilocos Norte at ti Church Day ti Ilocos Norte DJ nga iji Centennial Arena ti paka kailan na po ket 6,000 da kanong adalizay so nag-request na ti kapulisan ti kuna da kanya ka po nga nagmankom man nag-meeting kanumet ti provincial pulisa po ken Lawag City tapno adalen da i-assist the situation yung ti rigat na po ket handa kami ti ramraman ni Jay ket isudalat ti naknaka mo na po ken hanga DJ lang ti munang observance tayo po nga dito isudat mang isarat kalsada mamin anong kasyayan ket sinuratan tayo pati tinapol ko ma po information pa ti letter ko kadakwada tapno maksyonan tata maipalagip kadakwadang masapol nga dumalan damit lang ti local government unit ako tapno maagal nga nalayan.